Предсидатель општини Никола Васич розписал виберанки за совити шицких 19 месних заєднїци у општини Шид за 21. юлий. Виберанкова активносци почню 7. юния, а лїстини кандидатох, по словох Ромка Папуґи, началнїка општей управи, ше придаваю од 15. юния. По новим општинским статуту, кажди кандидат за совит месней заєднїци муши мац писмену потримовку своїх согражданох. За Бикич, наприклад, 10 подписи, Беркасов и Бачинци 20, Ердевик 30, а Шид 50 подписи за каждого кандидата. Нєшка пополадню до Сримскей Митровици на преславу матури одпутовали 93 матуранти ґимназиї Сава Шуманович зоз Шиду, цо вецейрочна традиция тей школи.